Arthur Rimbaud a été l'invité exceptionnel de la médiathèque de Cavalère. L'eau de pluie est douce, elle tombe sur la mousse. L'eau s'écoule sur les rochers, puis on fait des ricochets. Blanche et froide, elle gèle en hiver. La neige recouvre la terre. Chaude et bleue, l'été à la mer, on peut voir les poissons à travers. C'est une élève qui est au collège Frédéric Mistral de Bormes-les-Mimosas. Le prix est une traversée Cavalère-Porquerolles avec les vedettes des îles d'Or en voyage de fin d'année, ça peut être sympathique. Il s'agit de mademoiselle Meissa Toubi pour son poème Vive l'eau. J'aime le bruit de l'eau qui mouille les cailloux. Sa chanson est si claire qu'elle rend la vie plus belle. Elle ruisselle et fait frémir la tige frêle. J'aime le bruit de l'eau dont le son est si doux. Vive l'eau, vive la vie, vive l'eau de pluie. Elle qui nous purifie et nous rafraîchit. Vive l'eau, vive la vie, vive l'eau qui rit. J'aime tant quand elle s'ensuit dans la nuit. Quand le ciel et la lune s'y reflètent. Quand le promeneur solitaire s'y jette. J'aime qu'elle brille au soleil de midi. Vive l'eau, vive la vie, vive l'eau qui fuit. Elle qui nous purifie et nous rafraîchit. Vive l'eau, vive la vie, vive l'eau qui vit. Un mystère, comme dans un coquillage, j'entends l'eau, c'est beau, Marine. À la suite de cette remise de prix a eu lieu le vernissage de cette exposition consacrée au poète Arthur Rimbaud. La médiathèque pour la Réelle aussi pour cet espace de culture. Voilà, exactement. En fait, les tableaux ont été faits avant le livre. Le livre découle des tableaux. Quand toute la série des tableaux ont été faits, j'ai eu l'idée de faire le livre. Et alors, exactement, voilà. Il y avait un premier tableau. Bon, j'avais entendu ce poème par Gérard Philippe avec sa voix d'or, et ça m'avait beaucoup frappé. Et j'ai eu envie d'illustrer ce poème extraordinaire qui me tourmentait depuis des années, depuis l'enfance en fait. Et alors j'ai fait un premier tableau d'un bateau dans la tempête et c'était tout. Et quelques années après, il faut croire que ça me tourmentait, j'ai eu l'idée de faire tous les tableaux. J'ai pris un livre d'esquisses et j'ai tracé les 25 strophes. Et puis après, pendant 20 ans, j'ai essayé de les traduire en peinture. Voilà. Ils sont absolument nés à Cavalère, tous. Et je ne peux pas imaginer que j'aurais pu les faire ailleurs parce que il y a la mer, il y a l'ambiance, il y a la lumière. Effectivement, ils sont tous de Cavalère, oui. Voilà. Bon, Rimbaud parlait beaucoup de bleu aussi. Les bleuités, enfin des choses comme ça. Et bon, le monde marin, bien sûr, est bleu. Enfin, tout est bleu. Et c'est magnifique, le bleu, voilà. Ma technique, en fait... bon, évidemment, on a tous des références de grands peintres, Bonnard par exemple, des gens comme ça, qui peignent avec beaucoup de force dans la couleur, des pigments très, très serrés. Et c'est de l'huile sur des toiles. Qu'importe. Que sait-on si les latins ont existé? C'est peut-être quelques langues forgées. Et quand même ils auraient existé, qu'ils me laissent rentier et conservent leur langue pour eux. Non mais quel mal leur ai-je fait pour qu'ils me flanquent au supplice? Passons aux Grecs. Cette sale langue n'est parlée par personne au monde. Ah, saperlipote de saperlipopette. Sapristi, moi je serais rentier. Il ne fait pas si bon de s'user les culottes sur les bancs, saperlipopetouille. Avec ça, des soufflets vous sont accordés pour récompense. On vous appelle animal, ce qui n'est pas vrai. Bout d'homme, etc. Oh, saperpouillotte. La suite, prochainement. Allons,
Voyons, chapeau, capote, les 2 poings dans les poches, et sortons. Je m'en allais, les poings dans les poches crevés. Mon paletot aussi devenait idéal, j'allais sous le ciel musé, j'étais ton féal. Ah là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'égrenais dans ma course virile. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux. Vous sonnez, la font rire, tous vos amis s'en vont. Vous êtes mauvais goût, puis l'adorer un soir a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants. Vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. La voix des mères folles, immenses râles, brisait ton sein d'enfant trop humain et trop doux. Hurrah! Les gais danseurs qui n'avaient plus de panse. On peut cabrioler, les tréteaux sont si longs, hop! On ne sache plus si c'est bataille ou danse. Belzébuth enragé racle ses violons. Oh là! Secouez-moi ces capitans funèbres qui défilent sournois de leurs gros doigts cassés un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts où flottait son blême et ravi, un noyer pensif, parfois décent, où teignant tout à coup l'éblouité, délires et rythmes lents sous les rutilements du jour, plus fortes que l'alcool, plus vastes que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais, les cieux cravant en éclairs, et les trombes et les ressacs et les courants, je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas taché d'horreurs mystiques, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volets, noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois, martyr lassé d'épaules et des aunes, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux, montait vers moi ces fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux. Presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds, et je voguais, lorsqu'à travers mes liens frêles,
des noyés descendaient dormir. À reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi, dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre fumant, monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morphes d'azur, qui couraient tachés de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs, moi qui sentais geindre à 50 lieues le rut des BMO et des maelstroms épais, fileurs éternels des immobilités bleues. Je regrette l'Europe aux anciens parapets.